lähed üle. Miks sa kardad seal, Sandra? See tuleb võtma minna. Kui ei tule üle, ei tule, aga kui sa pead olema valmis seal, seda ei tohi võtta kõhelda.
sulle tulete. Löögiga.
Ülehan. Out. Bravo, bravo, bravo. Tapé, tapé, tapé.
Jaa, kohta. Väike vahe on sees, aga nemad on ka nüüd pinges juba seal, et nüüd tuleb natuke veel suruda veel, mis ei tigu mitte teha, et las ise lahendavad. Kui nad kõvasti maha löövad, siis pruugin. Thank you.
7 pool tuleb Mirjam juba. Super! Pensa. Tule kohe.